Siamang le Sia Khen cungah khan kan senior le Siamang cung khan ka lawm tuk kan i lawm tuk ti kha sai lo he ka van chim duh. Zingka kha senior nih thawngṭha chim ding si. Tuzan he Siamang nih chim ding si ka. Kannih kha khual bantuk an ka ruah ve rua an ka hoih ve. Ka lawm tuk ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Cun kei kha khual sau tak ka tlawng i a sau taktak khi si tutan cu Laitlang zong ka va phan dih ka va phan dih tik te Hakha Thantlang maw ai ve zong ka phan i Chin Chin pa min ka chim hohmanh nan thei lo a lar lo kho Chin Chin pa nak hin Samuel pa lar deuh hnga mak te lar lo Chin Chin. Biak Cung ti zong thei hlah, Samuel pa ti zong thei hlah, Samuel Dudaling ti zong thei hlah. Cun ah ka dual hna tar deuh vau ko tuan hau ka ti hna tar pawl khan vau hna e ngah tu nih khan theih hna e. He anmah neih bik chungkhar cu an si rua sia thawng an ka ti ka va chawnh hna ka ti cu zeilo Julia pa le chung tu rak si hoi. Ai ve zong ka phan. Mamawi pa te khua ka riak e phai ah zan khat a nuam ngai. Lili pa le khuan hiang lawn cu a kam te khin kan kal le Hakha kam te khin Hakha cu ka lut ngam lo. A ruang cu Joanna nu he kan i tong ti sual lo ti ka phang he. E saupi kei zong kha khual ka tlawng. Cun mah di cun New Zealand ah cawnpiak ah ka lan beh i atu zan ni khat zan kha ka hong phan e. Kan ngai tak hna Joanna nu ka ngai bik. Changtu ah Joanna a pathumnak kan member a palinak ah sai lo. Dam tein ka phak caah kaa lawm tuk. I thawngṭha tu kha kan van i ruah ko hna lai e. Tuchun i Sailo i a kan chimhmi kha ka van peh ve lai i tutan zong thawngṭha tampi kan ngai i Bawipa ṭha. Ka phaknak hmun paoh ka chim ṭheumi cu kannih bu hi Christmas ah kan i nuam lo. A lawmh in kan i lawm tiah ka ti tawn hna. I Christmas ah hin thawngṭha i chimhnak tun kan hmanmi hi kan Christmas hman dan ah hin kaa lunghmuih ngaimi si. I, i nuam i nuamh ding ah hin cun tuah usulaw kan i nuam ngai men ko lai kan ni men lai nain kan Christmas hi puai phun in tuah dingmi rak si lo. Lawmhnak in a khatmi nun tu in khan rak tuah ding si. Cucu kan nih bu zong hi kan fuh cuahmah i tutan zong a hleice tein kan sai lo zong Bawipa nih hruai i tuchun ah Christmas thawngṭha muru taktak a kan chimh tikah khan keimah zong thazaang tampi ka la i kha chimmi kha content chungah um ca khan tlawmte amah sai lo chimmi kha ka van dawi ve lai i mah hnu ah khan vancung khua lei ah ka van kalpi te hna lai. I zei ruang ah dah Jesuh Khrih hi kan herh timi le sualnak nih zeidah kan cungah a tuah cun Jesuh nih cun ta zeidah kan tuah piak i cu kan tuah piaknak thawng cun zeidah kan co ding si ti hi question vialte hi Christmas nih hin a van lehmi si. I sualnak nih hin theipar tampi a ngeih i hi kan nunnak ah hin siseh kan thih hnu life after death maw hi vawlei nunnak kan thih hnu thlarau kan thawh ṭhan hnu tiang in khin a chuahpimi pawl thil tampi a um e. Cucu lak ahcun pakhatnak ahcun Bible na kan cawnpiakmi cu sualnak nih hin zawtfahnak te hna, fahnak te hna, vawlei cung i thihnak te hna le pakhat le pakhat i ṭhennak te hna hi a chuahpinak kong kha a kan chimh. Vawlei ah hin kan duh lo bikmi cu zawtnak ngeih hi a si i kan dam ko bu zong ah hin US hoi hna hi cu i check lengmang u ti si kaw. E kei zong ah hi Joanna nu nih hin a ka check lengmang i ka zawt zong hin thlop cu a ka tim lem lo a check tiang lawng kan i check lengmang. Anai kha TABCGS pa kha Reverend Tok Lian Bawi nih cun a ka kalpi i an nu cu Hakha i Doctor Azing kha ti si kaw in Mizoram ah khan India khan an pa kha check up a tuah i mah in khan a result kha ṭha pah kaw appointment an ching ṭhan mi kha an nu nih duh ti lo ra cang ko hna a hnok te atu hi kan nu check tiang lawng na ka dawt hi ti thlop tiang cu na ka daw lo hi ti vawlei cung i zawtnak kan timi vialte zong hi sualnak nih chuahpimi lawngte an si. Tuchun i Christmas a kan tuahpiakmi Mosi pa zong a rak dam lo i zeitluk in dah kan lungre theih amah zong lungre theih chungkhar zong sihmanhsehlaw Bawipa nih damnak a pek. Aho nanmah kanmah zong hi zawtfahnak he hin kan duh lo ngai nain zeitik hmanh ah kan ṭhen dingmi si lo. Ruang cu hi sualnak nih a chuahpi cangmi theipar kha Khrih a rat ṭhan hlan lo paoh cu hi sualnak nih chuahpimi theipar chungah kan tlonlen chung hi cu kan ton peng dingmi si. Amah sualnak nih chuahpimi theipar bak kha an si. Fahnak Fahnak hi tu le lek hi kan ing. I thinlung fahnak, lungkuainak, ngaihchiatnak, ṭah ai hramnak, lungfahnak tiphun fahnak kan in pengmi te hna le cun vawlei cungah hin thih hi kan duh lo bik i kan i siang lo ngai hna, kan i daw tuk hna nain hin kan i siang lo bu in kan thih peng ko mi te hna, zeisi tlaih kan duh tuk zong kan tlaih khawh lomi hna te hna a ruang hi sualnak i consequence, sualnak nih a chuahpimi lawng te si. Cun Genesis pathum hlei si hlei kua kan rel tik zongah khan pawcawmnak khim tirawl hmuhnak ding chan thideng an rian na ṭuan lai ti pawl kha si. Nau nan ngeih tikah thideng in nau nan ngei lai ti pawl kha tuaktan tik kan nunnak ah hin frustration le obstacle phunphun a chuahtertu hi sualnak lawng te a si. Cun i kan chim ṭheo bangin hin sualnak nih hin minung le minung zong hi a kan ṭhen cheu i aa daw tuk dingmi nu le va hmanh khi a kan ṭhen i aa daw tuk dingmi Khrihfabu hmanh hi kan i ṭhen lengmang ko. Khrihfabu kuai hi nan duh maw? Duh hlah. Sihmanhsehlaw kan kuai lengmang ko. Miphun thleidan hi nan duh maw? Duh hlah. Kan i thleidang lengmang ko. Atu lio hoi hna cu nan theih ko. Ukraine te hna kha Russia nih amah um tein ummi kha a tukhuar ko i mi tampi an thi. An ram ning in an lungre a thei. Minung le minung a kan ṭhentu zong hi sualnak a si caah hin vawlei hi billion pasarih leng pariat hrawng um cangmi vawlei hi zeitik hmanh ah minung hi rem ṭhipṭhep ten an i daw ti cu Khrih a rat ṭhan hlan cu um kho lai lo. Kan rem lo zungzal kho lai. Zeicaah? Sualnak theipar a si. Cu lawng si lo tuchun i Sailo i a kan cawnpiak bantukin sualnak nih a tuahmi lakah hin ṭihnung taktakmi cu Bawipa he a kan ṭhen hi a si. Sualnak a he hi kan nunnak a tuah khawhmi vialte lakah ṭih a nung bikmi cu Pathian he a kan ṭhentu a si. Cu lawng a si lo i lungthin hrimhrim kha lungthin rethei thilrit kan um pengmi zong hi sualnak vialte sualnak ruang lawng te an si. Khakha kan nun chungah sualnak nih chuahpimi theipar pawl an si. Kan thih hnu ah hin zeidah a chuahpi hoi rih lai ti si ahcun Hebrew pakua 27 kha ka chim tawn i voikhat na thi lai i cu hnu cun biaceih na si lai a ti. Hi vawlei in kan thih i thlan ah kannih cu tam deuh cu Louisville ah khin vui kan si te lai i khi Louisville thlan in vui kan si le cangka in khin zeidah ra ṭhan lai ti si ahcun thlarau biaceihnak si lai. Cu thlarau biaceihnak chungah cun sualnak nih a chuahpi mi vialte lakah ṭihnung ngaimi cu zungzal hremnak kha a si. Cu eternal punishment nih cun a kan hngah khomi sual vialte he. Cucu Bible cawnpiaknak ah hin mei bak a si lai i cucu lungfim ko na bu pi khin temhtuar bak khi a si lai i muihnak in a khat lai. Cucu cu hremnak, cu temhtuarnak cu zungzal bak khi a si lai ti. Chunhlan hna siseh law cu pasal kum 60 chung duhdim tein nun i chunhlan hna hi hrem ding cu a phu ko ti zong in khin van hnek khawh ding khi a si hnga. Sihmanhsehlaw Bible hi zoh tikah hin zungzal bak muihnak chungah lungfim bu tein mei chungah hremnak kha sualnak nih a kan phaktermi dingmi a si. Cacun hi ṭihnung taktakmi sualnak nih a chuahpimi lakah Khrih tiang nih a thih hnawh phahmi kan ti lai cu. Khrih tiang nih vanbawi fapa nih vailam cung i a thih hnawh phahmi hi hi zungzal hrem hmun in hin kan luat khawh nakhnga ding caah khan a si. Sualnak nih van chuahpi rihmi cu zungzal nunnak kha a kan tlolhter i kha zungzal nunnak kha vancung khua te zong kan auh i hi zungzal nunnak ah hin lunglawmhnak in a khat i temhtuarnak um ti lonak hmun bak khi a kan sunghter i a zungzal te i lawmhnak in khahnak hmun kha a kan sunghtertu dingmi hi sualnak a si. Cu sualnak nih a chuahpimi thil vialte chungin a phi answer cu gospel lawnglawng kha a si ti hi Bible cawnpiaknak kan theih pengmi kha a si. I hi thawngṭha hi rak um hlah seh law hi sualnak nih chuahpimi theipar vialte hi kan pum mi kan nun lio ah hi ngaihchiatnak le thihlonak le lungkuainak le temhinnak le rianṭuan theihnak vialte kan intuar lawng si loin hin thlarau in kan thih hnu zongah cunglei ka chimmi vialte kha tuar ṭhan ding khi kan si hnga i ruahchannak ngei lomi nun man ngei lomi mi vanchia taktak khi kan si hnga. Sihmanhsehlaw Khrih thawngṭha ruangah kha cunglei ka chimmi sualnak nih chuahpimi theipar vialte. vialte kha kan sual ko buin khan ngaihthiam kan si. Cuticun tuchun i thawngṭha kan theih bantukin kanmah kan tuah kan ṭhat kan fel ruangah si loin Bawipa nih a dawtnak in Bawipa dawtnak thawngin ngaihthiam kan si kha a si. Cucaah cun hi Khrih thawngṭha kan timi gospel hi rak um hlah seh law minung kan nunnak ah hin ruahchannak ngei lo kan si hnga i a nuam lo taktakmi nunnak khi a si hnga. Cu Khrih lawnglawng hi kha sualnak nih chuahpimi theipar vialte chungin kan luatnak hram a si i cu Jesuh Khrih kan caah a chuak timi cu kha sualnak vial nih a chuahpimi vialte theipar chungin khan luat i kha sualnak theipar he aa ralchanhmi lawmhnak hmun ah a kan chia dingmi thawngṭha a si caah hin Christmas zong hi kan lawmh le atu tluk te i kan i nuamhnak hi a si. I kha thawngṭha kha kan cohlan i kan sualnak kan i ngaihchih i Jesuh Khrih Bawi si kan ti tipil kan innak thawngin khan cu thlarau laksawng nunnak duhdim kha comi kan si. Bible nih hin thih tiang zumhtlak sal ṭha si hna seh ti hi a kan duh i tuchun thawngṭha kan theih bang kan sual ṭhan tik zongah hin i ngaihchih i Bawipa sin i ngaihthiam hal peng hi Bible nih a kan duhpiakmi a si. Jesuh Khrih kha kha sualnak vialte ruangah khan minung nih hin khamhnak hi kan herh i Jesuh Khrih nih khan sualnak vialte chung khan a kan khamh i cu cu khamhnak zungzal nunnak zong cu mi vialte hi offer a kan tuah i amah a cohlangmi vialte hna kha offer a kan tuah i cuticun cun cu Jesuh Khrih nih cun kan sualnak nih a chuahpi hnga dingmi hell tlaknak chungin khan khamhnak zong kha offer a kan tuah i hi vialte hi Bawipa nih a kan tuahpiakmi laksawng tiah kan ti tawnmi kha a si. Cucaah cun khamh kan si khawhnak hnga ding caah phundang kan chim si ahcun sualnak consequence vialte chung kan luat khawhnak hnga ding caah hin Bawi Jesuh Khrih hi vawlei ah hin a rat hrimhrim a hau. Bible ah kan hmuhmi cu Luke hleikua pahra kan hmuh cu Jesuh Khrih biaceih awk ah si loin biaceihtu si awk ah si loin mi khamhtu si awk tu ah khan vawlei ah a ra a ti. Jesuh Khrih hi kan sualnak man a thih hrimhrim a hau. I sailo i siamang thawngṭha van charmi te kha Pathian cu a thiangmi si kan nih cu a thurmi kan si caah khan zeiti hmanh in khan a thiangmi Khrih thi loin khan a thurmi kan nih hi thianter khawh kan si lo. Cu Jesuh Khrih cu a thih lawng thi seh law tho ṭhan hlah seh law kan zeisi Khrih kan zumhnak hi pokpalawng a si hnga i cu Jesuh Khrih cu kan caah a ra i a thi i a tho ṭhan bakmi Khrih kan ngeih hi kan caah thluachuah sang bik kan ti tawnmi kha a si. Cucaah cun kha sualnak hi kan nunnak caah zumtu pakhat nunnak minung vialte kan nunnak caah hin kan ral ngan bik a kan hrawk khomi harnak a kan pe bik tu a si i zungzal hremhmun zong a kan phakpi tu dingmi a si i cu sualnak he cun le kan i ṭhen fawn ṭung lo i cu sualnak chungin cun ahohmanh kan luat ṭung lo caah khan kan zapi te hi khamh a herhmi kan sinak kha a si. Cucaah Jesuh Khrih nih a kan rat hnawh i a kan khamh i nihin i Christmas kan i lawmh khunnak zong kha a si ti kha tuchun thawngṭha kan theihmi kha a point in van ser ṭhan ka duh. Zumtu nih hin zungzal tein kan philh lo dingmi cu Pathian nih a kan khamhnak kong hin number one cu Pathian nih nan dawt tuk aw ti hi zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi a si. Caan tampi ahcun dawtmi kan si kan i hngal tawn lo kanmah vaivuan in kan vaivuan i vawlei ah hin lungrethei chimpit vansang in kan um ṭheo. Cucaah biapi ngaimi cu Pathian nih aan dawt lawng si loin na nunnak ca khin nangmah hmanh ning hal awk an hngalh hlan ah hin na chuah hlan in hin lam vialte khi na herh hnga mi vialte hi lam aan sialpiak dih cang dakaw ti hi kan theih zungzal dingmi hi a biapi ngaingai. Nangmah pumpak hrimhrim hi Pathian nih aan dawt i na caah hin plan ṭha taktak a ngeih ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi a si. I Johan pathum 16 kan hmuhmi cu Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek i cuticun amah a zummi paohpaoh cu an thi lai lo i zungzal nunnak an nei lai te. Bawipa nih an dawt bak ti hi Christmas thawngṭha a si. I cu a kan dawt lawng hmanh cu si lo khan Johan pahra pahra timi cu mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawngah nan sinah an ra sihmanhsehlaw kei cu nunnak kha nan ngeih i an ngeih i duhdim tein an ngeih nakhnga caah ka ra ti kha si. Duhdim nun pek awk hi Bawipa Jesuh Khrih i a duh bikmi kan cungah tuah a duhmi vialte lakah nunnak kan ngeih i duhdim tein cu nunnak cu kan ngeih khawh nakhnga ding caah a si. I duhdim nun kan timi hi vancung khua lawng hmanh ah si loin vawlei hrimhrim ah hin kan co dingmi nunnak a si. Duhdim nun kan ti tikah hin caan tampi ahcun vawlei kan nun chung hi cu kan thluak in khin kan duhmi paoh hei hmuh khawh kha duhdim ah kan ruah nain Bible cawnpiaknak ah hin kan duhmi paoh hei hmuh khawh kha duhdim nun a ti bal lo e. Kannih cu zeizong vialte a ngeitu Pathian fa kan si ca tu ah khan hi vawlei kan duhmi vialte nakin a lianngan deuhmi Pathian ta kan si caah herhmi zeihmanh kan ngei ti lo ti hngalh i vawlei ah hin teitu nun nun kha duhdim nun cu a rak si. Cu duhdim nun cu zumtu vialte nih hin kan ngeih i Satan nih damlonak ah kan derh tik zongah cun vanchiatnak kan ruahmi thil pawl in a kan den tik zongah aw kei ka nunnak hi hi vawlei hi a si lo cu ta zungzal nung ding pei ka si cu ti kan hngalh i teinak kan teinak thlarau teinak nun kan ngeih i vawlei ah teitu kan si khi duhdim nun taktak cu a si. Cu nunnak cu Bawipa nih hin pek a kan duh nain zei nih dah a kan ṭhen kan ti si si ahcun sualnak ṭhiamṭhiam nih khan a kan ṭhen tawn i hi sualnak ruangah khan kha duhdim nun hmanh kha kan hmu kho tawn lo i kan mit hi a mui tawn i zawtfahnak kan in tikah zatlaknak kan ton tikah kan khuazohmi kha kha kan piahtana cung lawng khan kan problem cung lawng khan a um tikah hin caan tampi ah Bawipa sin a rami lawmhnak taktak duhdim nun kha kan ken khawh tawn lo hi a si. I sualnak nih khan Bawipa he a kan ṭhen caah khan Bawipa sin a rami hnangamnak le daihnak taktak kan ngeih tawn lonak hi sualnak in minung hi kan khah caah hin a rak si ko. Cu kan sualnak nih cun Pathian he hin a kan ṭhen i cu kan sual man cu ing ding hrimhrim kha kan rak si i tuchun zong i thawngṭha kan theih bantukin khan kan ṭhatnak in hin sualnak in vancung khua horkuang khi a kan ṭhentu horkuang hi kan ṭhatnak in per ding siseh law ahohmanh a per kho dingmi kan um lo i khakha Bawipa nih a hngalh caah khan amah a fapa in khan cu sualnak nih Bawipa a kan ṭhennak horkuang cu Jesuh Khrih nih khan a kan perpiak i cu Fapa Jesuh Khrih a zummi hna nih cu horkuang cu anmah per hau lo tein an luat ve tu kha a si. I phung phungchimnak zong ka telh ṭheumi chisan mawng nih tette khanmi cu Hngerhte nih US a phak khawhnak hnga ding caah cun a ti. Amah ten visa sok len sehlaw zeitik hmanh ah ngah dingmi si lo a ti. Mah belte cu US visa ngei cangmi pa angki hngawng ah khan um selaw hngerhte cu thaizing ah US phan ko lai ee a ti. Cu bantuk cu khamhnak he si ti. Mah tein vancung khuakai hi cu i timh hi cu hngerhte US i kal khawhnak hnga ding ca i amah te pepa te hna a tuah i embassy te hna a kal i amah te khi line ka a hngah i visa a sok bantuk khi a si hnga. Sihmanhsehlaw US kal hnga ding mi pa hngawng ah e e sese te na to ko si ahcun US lawm te na phan ko lai te. Vancung khua kan phakpi tu hi kanmah kan dinfelnak in visa kan sok ruang kan ngah dingmi a si lo e. Vanfa a simi Khrih chungah hnangam tein kan umnak tu kha vancung a kan phakpitu a si. Cucaah cun u le nau hna kan philh lo dingmi cu Pathian nih an dawt i na nunnak caah hin palen ṭha te a neih i duhdim nun pek an duhmi na si kha a si. Cu duhdim nun an pekmi na co khawh tawn lonak cu na sualnak ruangah khan a si tawn ti kha kan sualnak ruangah khan a si tawn ti kha philh lo ding a si. Kha kan sualnak he Bawipa kan ṭhentu kha Jesuh lawnglawng nih khan duhdimnak nun kha duhdim nun kha a kan phakpi khawh i Khrih lawnglawng hi duhdim nun phaknak lam a si. Vawlei zong ah khan van kir ṭhan ning law Khrih chungah hnangamnak a ngei taktakmi hna lungretheih dak dan le a piangthar lomi hna lungretheih dan cu a lo bak lo e. A piangthar lomi pawl cu kan lungre a van theih ah khin a rit tuk i hi piahtana pin ah hin thil dang zeihmanh a um ti lomi khi a lo tawn. Sihmanhsehlaw a piangtharmi hna nih cun an nunnak ah chimpit vansang lungretheihnak an ton tik zongah Bawipa nih zeidah a ka duhpiak ti tu khi an zoh khawh i an nunnak ca a mui bikmi harnak kha Bawipa tinhmi duhdim nun an phaknak ca tu ah khin a rak si tawn. I kan chim ṭheo bang Joseph zong kha a u le nih an tuah to dan le an zuar dan le a ton lo dingmi thil a tuah a tonmi vialte khi tuak ahcun ziah hi thil hi keimah bantuk hin um hnga maw tiah thonginn ah khan i awk ding a si nain Joseph nih cun ziah Bawipa nih zeidah ka duhpiak hnga ti nun kha a ngeih tikah cun a donghnak ah Bawipa sunparnak langhtertu ah a cang. Cucaah cun Jesuh Khrih thawngin hi duhdim nun hi kan fuh khawhmi a si. Jesuh Khrih hi kanmah ai ah teitu a si cang caah khan cu Jesuh Khrih a zummi paohpaoh cu teitu kan si ve ding kha Bawipa nih a kan duhmi kan si ve hrimhrim ding zong kha a si i thihnak in a thawh ṭhan ca zongah khan kannih hi kan thawh ṭhannak kha a si ve. Cun ka bia tawi tein ka van kal ko si si ahcun Jesuh Khrih lawnglawng hi vancung khua Pa Pathian sin phaknak lam a si. Cucaah cun ka nolh lai Christmas hi sunlawi khunnak cu tuchun thawngṭha kan theih bantukin aa tlak lomi nangmah le keimah kha a thiangmi hmun ah kan phak khawhnak hnga ding caah Pa Pathian nih a Fapa kan caah chuahter caan a si. A sunglawi bikmi laksawng vialte lakah laksawng sunglawi bik a si. Vawleicung laksawng le vawleicung thilri vialte hmanh hi laksawng ah va pe dih u law Khrih loin cun zungzal nunnak a kal kho ding kan si hlei lo i sualnak nih a chuahpimi consequence vialte chungah khan tang ding ṭhiamṭhiam kha kan si hnga. Cucaah cun Jesuh Khrih hi u le nau hna na cohlan ka cohlan hi a herh i cu cohlan cu Jesuh Khrih zumh cu vawleicung i minung nih kan co khawhmi thluachuah vialte lakah thluachuah sunglawi bik a si. Hi Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin khan kannih cu mithiang ah cohlan kan si i mi piangthar ah kan cang, hrin ṭhanmi ah kan cang. Jesuh Khrih kan hun zumh tikah kan chim ṭheomi cu zungzal nunnak Bawipa nih a kan peknak kong kha Johan chungah kan cawnpiak i ṭha tukmi cu ka hin cawnpiaknak zong ka chim tawn nan ka van nolh lai a caan si caah Jesuh Khrih kan cohlan bak tikah kan nunnak ah zeidah cang a ti kan ti si ahcun Khrih kha kan chungah a ra. Cucu amah nih biathlam pathum pakul ah bia kan kamhmi si. A thinlung innka a ka onmi hna cu an chungah ka um lai, an sinah khua ka sa lai a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih cohlangmi cu misual kan si zongah mi mit ah ṭha deuhmi, mi mit ah a felmi kan si zongah Jesuh Khrih kan cohlan tikah cun Khrih kha kan chungah a ra i kan i khat dih. A pahnihnak ah kan sualnak vialte kha Kolos pakhat 14 bantukin ngaihthiam kan si i Johan pakhat 12 bantukin cuti sual ngaihthiam kan si tikah Pathian fa ah kan cang i cu le cangka cun zungzal nunnak a comi kan si i kha a piangthar cangmi hna nih khan zeidah kan thok tawn ti si si ahcun zumtu lawnglawng nih hmuh khawhmi nunnak duhdim lamthluanpi kha kan, kan, kan kal tawn i hi duhdim nun vawlei zong i vawlei harnak nih tei khawh lomi nunnak kan timi hi a piangtharmi hna lawng nih duhsah tein hon tehmi nunnak khi a si. Hi level hin a phak bal ve rih lo a si si ahcun duhdim nun lam cung ah hin cun naa hlat ngaingai ti zong kan ti khawh. Cucaah cun u le nau hna kan nunnak ah hin Khrih cohlannak nih a chuahpimi thluachuah hi khuaruahhar in kanmah tein zeitik hmanh ah kan i tuah khawh lomi laksawng kan herh bik ṭungmi kha conak lam a si i Christmas hi caan sunglawi taktak a si ti zong kha van nolh ka duh. I Korin kuat hnih dal ruk caang khat le caang hnih kan hmuhmi cu hi rian ah hin Pathian he a ṭuanṭimi kan si caah hiti hin kan in nawl hna. Pathian vel cu nan hmuh cang i cu vel cu pakpalawng ah canter hram hlah u ti. Pathian nih nannih cu zaangfah kaan duh hna caah ka, ka, kha caan ah khan nan bia cu ka rak in theihpiak hna i khamh kan duh hna caah kha ni ah khan ka rak in bawmh hna tiah ka rak chim. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si a ti. Tuchun thawngṭha kan theih bantukin Christmas kum tam tampi zong kan hmang cang kho men nain hi Bawipa nih a kan kamhmi Pathian fa hna nih comi khamh nun taktak hi co lopi zong in kan um kho. Cucaah cun u le nau hna tu kan Christmas hi kan caah khamhnak hmuh ni cu a si ti zong kha von chimh ṭhan kan duh i philh lo dingmi cu Christmas ah hin nihin hi na caah khamhnak hmuh ni a si ti kha a si. I zungzal nunnak kong ah kan van i ṭhial lai i kha khamhnak comi hna zungzal nunnak heaven kan timi ai hin zeidah a cang lai ti kha kan van zoh tuah hna lai i sualnak kong lawng te kan chim i lungre thei pah i minung hi kan thih tikah hin zeidah chuak lai ti si ahcun kan tho ṭhan lai. Cucu kaa ngaih taktak kei zong hi. Mah thawh ṭhan lai kaa ngaih tuk ruangah hin thih zong hi ka ṭih set lo. I anain Kawlram kan tlun ah khan atu cu US ka phan cang i chim cang ko ding lo ka kal lei ka ka chim ngam lo. E Kawlram kan tlun ah khan Thau kan van phak bak in khan Indiana pastor pawl khan ra ve an chung le rak kal citcet thlau te an thlauh hna. Ralkap vanlawng hong zuang lio bom an in puah hna lai ti kha Kawlram hmanh an theih lomi kha US nih kan rak theih ai. Ah in khan ah sia thong kan nih cu kan kal ngam lai lo ti si kha. Ka forh len hna cu an duh bak lo. Ka dual hna a lamh ti tel cu nan lamh hau ka ti CNF camp ah cun kan kal i. Kan vong phak in khan kir lai ro kha an ngai e ka timi hna cu hmaizarh hi New Zealand ah cawnpiak ding ka si e. Indiana pastor pawl CNF camp zan khat an phan i an riak ngam bak lo ti cu kei cu chim lo cun ka um kho bak lo ka chim ko lai ka ti hna. Mah cu an riak ve. An riak ve thaizing kha ngam te an tho ve tlun an duh ti lo. Mah lio ka timi hna cu sia thong nang hin ral tha ko an ka ti bom hin na ṭih lo maw an ka ti ka timi hna cu ah ah hi tluk Lairam a kaumi vanlawng nih bom pakhat te hong thlak i keimah zawn a tlak ah hin cu i lawmh ding si ko ve ka ti. Keimah hi ka tinh len hmanh hna selaw khen har ngai ko lai dah te ka ruah ko ve ka ti. Hei hei chim duhmi cu Kawlram ummi pawl nih an phan tukmi cu vanlawng an hong phomh lai ti kha khua kip kan phak ah hin sia thawng zeitin dah na ruah vanlawng nih kan kap hnga ma ka dual hna ka thei ve bak lo vanlawng cazin tlaitu ka si lo ti nai. Amah belte cu Kawlram pawl nih an tuahmi vanlawng khoika lei dah a zuang timi kong khi Instagram in khin channel an tuah cu tu cu member ka si ve hiti tu an lut ve ko ka ti hna ka tuah piak hna vanlawng khoika dah kal ti vialte khi on the spot ah theihnak app te khi um cu tu hi rak zoh lengmang ko an thlak hna tu cu nan thi te ko lai ka dawl hna ka ti hna ka va ṭhi chap hna i chim duhmi cu zei ruangah dah thih te hna zong hi kan ṭih herh lem lo kan ti si cun nang le kei cu tho ṭhan ding bak kan si cu tho ṭhan ding bak kan si. Cucaah cun nun rih i Bawipa sunparnak ca i rian kan hei ṭuan cu a ṭha nain thih hi cu ṭih tuk dingmi thil a si lo. Hei tuak law tu chun sai lo ti kha nikum kum hmasa COVID kan van zaw ciammam i COVID hong chuak ciammam i kei kha cu a chuah kan theih hlan kha vei hnih hrawng COVID ka rak zaw cang cu ka va in chawnh len ko hna lai dah ka ti. E sai lo he a crusade kan tuah lai ti si mino camp kan tuah lai kan han let ciammam i kan pahnih in cun camera cung chim bal lo bak kan cal padaran kan thuat e kan han thuat e. Sinain bia le lam phan ah sai lo zong thachiat tuk lo ding cu nai New Zealand ka kalnak ah COVID a van chuah bak in khan nan mino camp nan van tuah i sai lo he thawngṭha nan chim ruangah Pathian dawtnak ka thei bak te pakhat nu nih tette khan ko eh lawm tuk ding si ma kha mi um lo pi phung kan rak chim mi kha sullam rak ngei ko. A ruang cu COVID zong kha kan ṭih tuk e. Voikhat hoi na cu Joanna nu kha sizung ah cun ṭuan ko hong ṭin i COVID a zoh kan thei lo hong ṭin ko an ran chawnh i an a nurse a cunglei pawl nih khan kha Venus tu chun na zohmi kha kan check ciammam cu COVID si ko ti si. Mah cun kan kut kan i tlai kan i kup dih cang kan pa farual kha. E Joanna nu na kan chawnh cang. Mah khan i phah te hna kha kan ser chom khan dang ah kan iter lai ti phun nawn kha amah cu kan bawmh. Kan hei busy khawh ning chung cung lei khan ka library ah sailo ihnak ah khan a kan chiah. Joanna nu cu kan chiah. A ti cu ni thum chung hi kan inn chun. Ani nih le COVID cu ni sin te zoh hna tik cun kan nih chung nih hrial awk ṭha lo cu. Cu donghnak kan ruah mi ah ka dua hi he lungre theih lawng kan miak. Na kan chawnh si le kan chawn cang te ko. Ṭha tein um ko usih tiah khua kan khang. Mah cu cun ṭha tein kan um ṭhan. E COVID ngaih dengmang ṭih a nun khawh ning cu ngaihnak do ṭin do cu ngaih dengmang ṭih a nun khawh ning man khan biakinn kha kan hong rem mei keimah ka hruaitu ka si a pe kan tahpi hna inn hmai te hna power wash kan tuah dih. I cuti te cun kan hei lan ko i COVID he poi tuk ti lo e ti kan i pum ṭhan ko e. Cu tikah hi chim duhmi cu cozah nawl ngaih si ṭha. Sihmanhsehlaw COVID in kan thih lo zong phundang kan thi ti cu kan chim lengmang mi kan thih lai bak mi cu Pathian degree pek ciami si caah hin cancer kan ngeih zongah dam lonak kan ngeih zongah kha kan dam lonak nih khin kan nun chung vialte khi lungretheih a kan pek dingmi a si lo. A ruang cu kan dam lonak hi kan ngeih zongah thi ding bak kan si ko. A ruang cu kan i lawmh deuh dingmi cu tho ṭhan ding kan si ruang tu hi lawmh deuh ding si. E, vanlawng in bom an kan thlak zongah kan tho ṭhan lai. Ah, ka thinphang pah mi tu cu lungper in nanh tu han kan tho lo sual lai ti ka phang. Cawl kho lo bak ah kan tuah sual lai. Sihmanhsehlaw thih kan timi hi zei bantuk in kan thih zongah kan tho ṭhan ko lai timi kha kan ca hin a sunglawi tukmi a si. Genesis 2:7 ah kan hmuhmi cu Bawipa na Pathian cun Bawipa Pathian nih vawlei khan tlak tlawmpal kha a lak i mipa a ser. Nunnak petu thaw kha a hnar chungah chuah hnawh i mipa cu a hung nung. Bawipa thaw in nungmi kan si kannih hi. Cucaah cun Bawipa sinah kir ṭhan ding bak kan si. Job 19:26 kan hmuhmi cu cun ka cuar cu hrawh a si dih tikah ka titsa in Pathian cu ka hmuh lai a ti. U le nau hna, kan cuar hi Louisville thlan ah khin hrawh a si dih te lai i kan thi te ko lai. Sihmanhsehlaw kan titsa in zungzal Bawipa a hmu ṭhan ding kan si. Bawipa min thangṭha in um ko seh. Cucaah cun vawlei ah hin ṭuanvo tampi kan ngei. Thil ṭha tuahtu hi zei si i zuam ko usih. Sunparnak rianṭuantu hi i zuam ko usih. Kha sunparnak rianṭuantu kha ruat loin ka thi sual lai ti phan phun rumro bil ka pe kho lai lo. Cun rian rian an ka phuak sual lai, ka dam sual lai lo ti phan rumro kan ummi hi Satan tukforhnak bak a si. Tho ṭhan ding ka si ti tu kha lunglawm tein hngal bu in vawlei ah hin lunglawm tein nung ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Korin kuat khat dal 15 caang 17 ah kan hmuhmi cu Khrih cu thawhter a si lo ahcun nan zumhnak cu hlennak men a si hnga i nan sualnak chung i nan tlau ko rih a si hnga. Cu hlei ah Khrih a zummi a thi cangmi zong kha an lo tlau dih ti a si fawn hnga. Khrih nih a kan pekmi ruahchannak hi atu kan nun chung ca lawng hi a si ahcun mi vialte lakah zaangfah awk tlak bik cu kanmah hi kan si hnga. Sihmanhsehlaw biatak cu hihi a si, Khrih cu thihnak in thawhter a si i cucu thihnak chungin aa hngilhmi hna zong kha thawhter an si ve lai tinak amah khan a si. A si te. Amah khan he Kawl holh a si nain ṭha tuk e. Sailo te pawl amah khan nan rel ah zeitin ding nan lungfian ve tawn cu ka thei lo e. Kawlram sianginn kaimi cu kan fiang tuk e amah khan cu si ko lo mei. Amah khan leiba kan i cawi hmanh ah khin a kan pe sual lai lo ti phan ah khin amah khan a inn bak chiah si cu. An innpi i tlaih hnu ah khan cun biathli kan chimh hna hmanh lai nih chuak zong sang ko seh la. CDF an rak thok hlan Sailo le keimah hruaitu kan si lio khan CBCUSA mino hruaitu kan si lio ah khan CDF pawl kha thok ding an si caah khan dollar ting khat bak kan kuat hna i an nih dollar ting khat kha meithal cawknak ah an rak hman lai. Hman tikah cun an hlen hna. An hlen hna i an kan chim ngam ti lo ai kan nih kha. Mah ahcun an inn bak kha amah khan an rak tlaih ko cu. An inn license pi kha doknak meeting kan tuah ah khan zeitin dan zeidah nan lawh ko van tin ah sia thok meithal kan cawk i an kan hlen na ti si. Ya ka dawla na pei tuk tung ka ti he a ceu pa te khua pa he an hruaitu pa sa cu. Zephai kan nau pa sia. Sia thong na ngaihchia hlah. Kan kut ah amah khan um ko ti. Zei amah khan dah na ngaih ka ti zoom bak cun inn license pi cu ka pi a cu. Ting thong khat kan ngaih ti lo zong ah hin dollar ting khat kan sungh zong ah hin inn amah khan a um tik cun kan nangam tuk e. Khrih a thi i a thawh ṭhan hi kannih caah cun kan tho ṭhan ve hrimhrim lai tinak amah khan si. Cucaah cun pakhat hmanh hi kannih caah hin thih vawleicung nunnak kong ah hin lungre cu minung kan sinak an theih ding sinain Paul a tin a cha in ruahchannak ngei lomi hna bantuk i tu cu kan si lo ding a si. Korin kuat khat dal 15 caang 50 le caang 50 caang khat ah kan hmuhmi cu okay kan lot hna rua. Filipi pathum kum thong hnih le kum 21 cu si lai lo dah ka ṭial pat te ruat ko lo. Sihmanhsehlaw kannih cu vancung rammi kan si i ti. Kan khamhtu Bawipa Jesuh Khrih vancung i a rat lai kha ngang ngan ngai in kan hngak ko a ti. A der i a thi khomi kan pum cu a sunglawimi amah pum bantuk ah khan a kan thlen lai i a ti. Cu tuahnak ah cun zeizong vialte amah uknak tang i a chiah hnanak ṭhawnnak kha a hman lai. Kanmah thluak ah cun hi pum hi zeitindah amah bantuk pum ah kan thlen ṭhan lai ti hi lai tuak kan tuak a har tuk. Vancung khuakong cauk an ṭialmi ah khin question an hal tawnmi cu kut ke tlamtling lo in chuakmi hna hi vancung ah tlamtling lo maw kan si ṭhan te hnga? Cheukhat cu atu zong nan zumhnak hin nan chim duh lo si um pah ka theih pah mi cu atu kan motor car license nak hin ka thih sual si ahcun ka kut le ka ke vialte hi ka hlut tiah minthut ngah cu mu mah khan nan license nak hin a te pung te kha na lung pung te khan suai lai cu mah tikah cun na thih sual ahcun na cuap le na ril le na mit ṭhami vialte khan in khoih dih ko lai na ruhpi lawng khan in vui ko lai. Mah tikah cheukhat cu kan thinphangmi cu ah hihi ka mit thawi hna ka hlut sual cun vancung ka thawh ṭhan tikah mit lo pin ka tho sual lai ti nan phang cu. Asilo lai tuak kan tuak ning kan Pathian nih tuak lai lo. Hika zawn a timi cu Pathian nih hin a ti kanmah kha a pum bantuk ah khan a kan thlen lai i cu hei thlennak ding caah cun zeizong vialte amah uknak tang i a chiah hnanak ṭhawnnak kha a hman lai a ti. Cucaah cun vancung khua ah hin Bawipa nih tlamtling tein a ruah awk hmanh kan hngalh leng tiangin khan kan nunnak ah hin thlua a kan chuah lai kha fiang tein biakamnak kan hmuh. Vawlei in sermi mui kha kan i hruk bantukin a ti. Vancung in a rami cu kan i hruk lai. Ka u le ka nau hna, ka chim duhmi cu hi si thi le sa nih cun Pathian pennak cu a co kho lai lo a ti. Cun a thi khomi nih hin thih khawh lonak cu a co kho ve lo a ti. Biathli pakhat kaan chimh hna hmanh lai, kan dihlak hin kan thi dih lai lo, sihmanhsehlaw chikkhat te ah kan i thleng dih lai ee a ti. Hi kan nun chung paoh hi a thi lomi nunnak kha kan co kho lo. Cun kan thih tik zongah chikkhat te ah kan thi lan lai lo, chikkhat te ah kan i thleng lai ee a ti. Hihi zumtu hna kan caah sunglawi tukmi a si. U le nau hna, hi Christmas thawngṭha ruangah hin nang le kei hi vawlei cung harnak fahnak nih a teimi kan pum in kan thi lai i tei ti lomi pum in kan tho ṭhan lai. Cucaah cun i lawm ko hna u sih ti kha chim ka duh. Pahnihnak ah vancung hi keimah bantuk mi lo lak nawn nan si nan uar cio lai mi cu i din si lai vancung ah hin maw kan i din cang lai. I pa hup te bantuk i tuan zei si ni sarih chung sushi kan leih ti zong um bak ti lai lo. Pa hup tu ka thinphang pa mi cu vancung um he huam ti sul lo ti ka phang rian tuan huam tuk i maw. A fel tuk mi pawl he cu vancung khua um in an huam sual lo ti ka phang. Reverend Reverend Tin Hmung nih vancung khua hi hlasak lawng te sin kei hi kum khuam bal lai lo e ti. E zathawng cin te pawl hi an lar tuk lai kan nih pawl hi hnu hei dir sawsawh peng salai zal put a huam ka huam lo ka tum than te ko lai te. Vancung hi nan ruah ning kan ruah ning theng hin si dawh a si lo. I vancung ah hin cun tha tein kan i din lai te he kan kan hmuh khawh. Sabbath ni hi Genesis pahnih pahnih kan rel tikah Bawi Jesuh Pathian kha thil vialte a ser tikah donghnak ni ah aa din ti kha kan hmuh. Sabbath nih hei chimmi thil vialte lakah thil pakhat cu mi vialte zong hi vancung ah kan i dinh te lai nak kha a hei chim chungmi bia a si. Hebru pali pathum ah kan hmuhmi cu ka thin a hung i biakam tein kaa dinhnak chungah an lut hrimhrim lai lo ka ti timi bia nih a sawh duhmi dinhnak chungah a lut i Pathian sinah aa dinmi cu zumtu kanmah tu hi kan si a ti. Pathian dinhnak chungah a va din te dingmi cu zumtu kanmah hi kan si. Nihin ni ah hin US um hi Pathian thluachuah taktak si. E Kawlram ummi te hna ka zoh hna tikin ka zaang an fa tuk. Mino tete sianginn an kai lo. Hi hna ṭhi tete hi sianginn kainak ṭharep an nei lo e. Rian ṭuan hi an duh tuk nain rian a um lo e. Annih cu nifatin te kha kan nunnak hi zeitindah a him lai timi an nunnak himnak kong bak ah khin an cawl an caang i zeitindah ka ṭhancho lai i zei rian dah ka ṭuan khawh lai ti khi an ruah khawhmi a um lo. Sekhan hna i piahnak an ngei lo, an har taktak khi si. Rawl ei awk zong hi duhdim in an ngei lem lo. Sihmanhsehlaw ka hei cuai thlai duhmi cu zei khi dah a si kan ti si ahcun rianṭuan an duh tuk nain rian a um lo lio ah kan nih US ram hna hin rian kan ngei tuk hoi a minang lei hi thla i manh lo bakin rian kan ṭuan peng i US ummi ca hna ah hin cun rian dinh hi kan ngai ngai te. Kawlram ah khan cun vacation na hi a min hmanh kan rak thei bal lo nain US kan phak hnu ah cun vacation van i dinh lai hi sunglawi tuk hi pastor ti hi tluk i kan i manh ko mi hmanh hi nikhat ni official te kan i dinh khin kan hna tuk i dinhnak timi sunglawi tuk kan pum zong nih herh kan thlarau zong nih herhmi khi rak si bantukin hi Sabbath nih a kan sawhpiakmi cu hi vawlei cung nunnak pawcawmnak caah sualnak nih chuahpimi pawkhimnak ca fang in thi hlan lo ba taktak i rianṭuannak hi sualnak nih a tei ti lonak vancung khua kan phak tikah cun kan kaltak te lai i kan i dinhtak te hnga dingmi thil a si. Biathlam 14 13 kan hmuhmi cu vancung in aw pakhat ka theih i hihi ṭial tuah Khrih zumbu tein a thimi cu lunglawmmi an si a ti. Cun thlarau nih a si hrimhrim lai an rian ṭuanmi nih khan a zulh hna lai i rian an ṭuannak cun an i din cang lai tiah a leh. Retheihnak kha kan nunnak hi retheihnak nih hnahnawh a pe kho ti lai lo. Mah ruangah cun rianṭuan huam lo um paoh rianrang tein hri awk u tinak cu si lo fawh. Zungzal nunnak kan co lainak hmun hi retheihnak nih a dawi khawh ti lonak hmun, minung nih kan tuak khawh lonak hmun khi a si ti kha von chim ka duhmi si. Pathumnak ah cun laksawng, laksawng um lai. Reward. Luk 14 14 ah kan hmuhmi cu rawl danghnak na tuah tikah misifak kutzeng kezeng le mitcaw kha va sawm hna law ti. Annih nih an in cham khawh lai lo caah thluachuahnak na hmu lai a ti. Miṭha mi kha thihnak in an thawh ṭhan tikah Pathian nih aan cham lai tiah a ti. I rawl rawl ei sawm tikah hin kannih pastor tu hi cu nan kan sawm zungzal em. Rawl ei sawm tikah hin Bible nih kan fialmi cu misifak kutzeng kezeng tawinak mitcaw a tawinak in cun amah tein aa tlangtla kho lomi minung hna tu cung tu ah khan thil ṭha va tuah deuh u. Zeicaah Bawipa nih an cham ṭhan hna lai ti khi a si. A lar deuhmi amah tein zeisi nangmah aan bawm kho hnga dingmi pawl sin na tuahmi pawl hi cu nangmah nak ṭha deuh khan na cung an tuah ṭhan lai caah khan na laksawng a tlawm lai ti khi a si. Ka zawn ah hin a Bible caang kha amru kha zeisi van hrilhfiah ka duhmi si loin ka zawn ah kan hmuh bakmi cu zeidah si ti si ahcun miṭha mi kha thihnak in an thawh ṭhan tikah Pathian nih a cham hna lai. Cun thluachuah an hmu lai. Annih nih an in cham khawh lai lo caah thluachuahnak na hmu lai. Bawipa nih hin vancung ah hin laksawng kan pek cio te ko lai. Kan nun chung kan tuah ning cio in hin Bawipa nih laksawng an pek hna lai ti hi Bible cawnpiaknak bak a si. Laksawng hmuh duh ah kan tuahmi cu si men lai lo, sihmanhsehlaw Bawipa cu thil ṭha kan tuahmi thil hmete philh lotu Pathian si caah hin Bawipa nih laksawng kan pek lai. Cucaah cun mah thai paruk hlei kua kul ah timi cu rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an boh in fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong nan chawva khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an boh in fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw va khong u te. Tuchun hi Mosi pa te nih dollar thong hra bak in Christmas an kan tuah piak tikah hin 2009 lio kan dirhmun khan zoh law ka dollar dollar thong hra timi cu a tam taktak khi a si. E 2009 ah Solomon he US ah meithal cawknak bawmh hal ah rak ra kho. Kan nih bu ah hin ma cu meithal zun khat ah zaruk te lawng rak si. Kan nih bu hotel tho kho nga mi um te hnga maw ti kha ka ruat i kan tangka vialte ka fonh zong ah hin zun thum han cawk khawh dawh kan si lo. Mah lio ah cun Cungcin pa nih hin keimah ka theih tawk ah cun Cungcin pa nih hin zun khat ka cawk lai tiah bia rak i kam. Mah lio i Cungcin pa te pawl i zaruk an hon i kam ah khan a dang vialte kha kan ngang dih. Zeitindah hi bill hmanh kan pek khawh lio lo lio hin zaruk hi zeitindah an pek khawh tin khin kan khuaruah rak har. Bawipa nih a kan cawisan i nihin ah cun hei tuak u law. Christmas tuahnak hna hin Mosi pa te nih thonghra hna an kan hlut khawhmi hi khuaruahhar taktak thluachuah a si. Cun kapkhat le hei tuak a si ahcun acu Christmas tuahnak i dollar thonghra va hlutnak in cun mi sifak mihar zong hei pek dah ṭha deuh lo maw ti va phunzai zong khi a um kho ve. Sihmanhsehlaw Bible nih a kan timi cu rungrul le cirik nih ei khawhnak hmun i suingun chawva khonnak nakin hin rungrul le cirik nih ei khawh lonak vancung khua i kan suingun kan chawva kan khon dingmi hi a kan duhpiak deuhmi si. A ruang cu kha hi vawlei i cirik nih ei khawh lonak ah khon kan timi cu Pathian sunparnak ca kan hmanmi kan nunnak kan sining dihlak suingun chawva vialte khi a si i hi ca tu hin nung deuh u law khika ah khin pei nannih cu laksawng nan hmuh te lai cu ti kha a si. Cucaah cun vancung khua pemh taktakmi hna nih hin cun vawlei cung nakin hin vancung ah chawva khon deuh taktak ding zong kan rak si ko ti zong hi hi Bible chung hin kan hmuh khawh. Cun uar um tukmi cu vawlei hna kan hnawh tuk hi tu hi sualnak hi a si i vancung khua cun sualnak tuah hi um ti lai lo i sualnak nih a chuahpimi temhtuarnak vialte hi pakhat hmanh vancung khua ah hin a um ti lai lo. Mah thai 33 li khat li hnih ah mi fapa nih hin vancungmi kha a thlah hna lai i a pennak chung i ṭhatlonak a tuahtu vialte hna le mi a sualtertu vialte hna kha a pumh hna lai i meiphu chungah an peih hna lai. Cuka ah cun an ṭap lai i an hacang an rial lai. Vancung ah hin cun Jesuh Khrih thisen thawngin zungzal thianter cangmi fa lawng kan um lai i mi a sualter khotu Satan pa le a vanmi vialte kha cu Bawipa nih a hlonh cang hna lai i sualnak in hin kan luat lai. Hebru pahra pahra ah Jesuh Khrih nih Pathian duhmi kha a tuah caah voikhat ah za lakin amah a pum aa pekchanhnak thawng khan kannih cu kan sualnak in a kan thianh cang. Kha sualnak in thianh cangmi vialte kha vancung khua ah kan um lai i kan nunnak kha a sualter ṭhan khotu dingmi thil kha Bawipa nih hrawh dih cang lai i vancung ah hin zeihmanh sualnak nih hna a kan hnawh kho ti lai lo. Cu tikah sualnak nih a chuahpimi temhtuarnak le fahnak vialte kha an lo dih lai. Biathlam 21 pathum pasarih zoh law bawi ṭhutdan in aw thangpi pakhat ka theih i Pathian umnak inn cu minung hna sinah a um cang. Anmah sinah cun a um lai i annih cu a mi an si lai. Pathian hrimhrim cu an sinah a um lai i amah cu an Pathian a si lai. An mitthli vialte a hnawhpiak dih hna lai a ti. Nihin ni i kan temhtuarmi vawlei hlun nih hi vawlei sualnak vawlei i kan um ruangah kan tuarmi mitthli vialte hi Bawipa nih cun a kan hnawhpiak cang lai. Thihnak a um ti lai lo. Mah ah khan cun insurance kan ngeih ti lo zong a poi tuk ti lo. Cun a ruang cu kan thi ti lai lo. Thih hrimhrim kha a um ti lai lo. Ngaihchiatnak le ṭahnak le fahnak zong a um ti lai lo ee te. Lungkuai um ti lai lo. Ṭah a um ti lai lo i fahnak zong pakhat hmanh a um ti lai lo i uar a um tukmi cu thil hlun vialte cu an lo dih cang a ti. Cun bawi ṭhutdan i a ṭhumi nih cun atu cu thil vialte kha a thar in ka ser dih cang hna a ti. Bawipa nih vancung ah hin thil vialte a thar lawng tein a tuah i nihin vawlei ah kan thluak a buaitertu thil vialte hi an lo dih lai i sining thar in Bawipa sinah phan dingmi kan si. Cucu vancung khua i sualnak nih chuahpimi consequence chungin kan luat lainak a si. Rom paruk pasarih zongah timi cu cucu zeitindah a si ti ahcun minung cu a thih tikah cun sual ṭhawnnak chung khan zeitin a luat deuh le nau hna hi vawlei cung i kan thih tikah cun sual ṭhawnnak nih kha kan tei ti lai lo i sual ṭhawnnak chungin kan luat lai i American mino caah ṭha ngai rua te ka ruahmi cu unfulfilled dream timi vawlei i kan chunmang vialte tling kho lomi vialte he vancung ah cun a tling dih te lai. Mah belte cu angki ṭha ṭha cawk kan duh i vancung i cawk duh ṭhan phun khi cu si dawh cu a si lo. I Luk paruk pakul te hna kan rel tikah Jesuh nih zultu kha a zoh hna i a thawh hna i ti nannih a sifakmi hna i lawm u. Pathian pennak cu nanmah ta a si a ti. A sifakmi hna lawm ko u. Zeicaah vancung khua rocotu dingmi nan si. Vancung khua ah nan rum lai ti khi si. Nannih atu i rawl a ṭammi hna i lawm u. Vancung khua cun nan paw a khim lai a ti. Nannih atu i a ṭapmi hna i lawm u. Vancung khua cun nan ni lai. Mi fapa ruangah mi nih an in huat hna i an in hlawt hna i an in serhsat hna i miṭhalo an in ti hna tikah i lawm ko u. Cun cu ni ah cun vancung ah cun cu ni ah cun i lawm u law a laam in laam u, zeitintiah nan caah vancung ah laksawng nganpi chiahpiak nan si a ti. Cu cu bantuk te cun pei an pupa hna nih khan profet hna kha an rak tuah hna cu. Sihmanhsehlaw nannih atu i a rummi nan caah cun ngaihchia va si dah ti. Vawlei i rum tuk tu kha, rum tuk i pianthar ṭung lo tu kha ngaihchia a si e ti. Nan nun nuamhnak kha nan hmuh cang vawlei ah. Atu i a pawkhimmi nan caah cun ngaihchia va si dah. Rawlṭam in vancung tu ah khan, rawlṭam in vawlei nan thih hnu tu ah khan nan vakvai te lai. Atu i a ni lengmangmi nan caah cun ngaihchia va si dah, ngaihchia in nan ṭap te lai e a ti. Hini langhtermi cu vawlei ah sifak i vawlei ah lungre thei i ṭap ai hrammi vialte hna i lawm ko u, vancung ah nan duh a tling te lai ti khi a si. Cucaah Rom 8:18 ah vung perh tu si law, atu caan i kan inmi tepminnak hi cu hmailei i kan sin i phuan a si te laimi sunparnak he cun tahchun awk tlak ah ka rel lo. Paul nih tep a pemh tukmi cu hi vawlei cung i kan temhtuarnak vialte, kan retheihnak vialte, Bawipa ca i kan retheihmi vialte, Bawipa rang i kan temh innak vialte siseh, vawlei nih chuahpimi harnak vialte hi ka hei zoh tikah khin vancung i kan co te laimi sunparnak he cun tahchun awk hmanh an i tlak lo ee. Cucaah cun vawlei ah hin teitu tu si ko si ti kha Bible cawnpiaknak si. A donghnak te ah ka bia ka nolh lai i vancung khua hin rian ṭuan a um ti lai lo. Genesis 2:15 ah Bawipa Pathian nih mipa cu a lak i Eden dum chungah cun dum cu a thlawh awk le ven awk ah chiah a ti. Bawipa nih vawlei ah hin rian ṭuan awkah khan a rak chiah i Abraham Adam kha Biathlam 23 phak tik tu ahcun Pathian nih chiat a sermi thil paoh cu cu khua chungah cun an um kho lai lo. Pathian bawi ṭhutdan le tuufa bawi ṭhutdan cu khuapi chungah cun an um lai i rianṭuantu hna nih khan an biak lai a ti. Cucaah cun u le nau hna, vancung kong hi chim lengmang ahcun Bible cawnpiaknak tampi um men lai nain thazaang thar pek kan duhmi hna cu vawlei ah hin nunnak duhdim teitu si hna seh ti hi Jesuh Khrih nih vawlei ah a rat chan bak hi si. Cucaah cun vawlei lungretheihnak le sualnak nih chuahpimi consequence vialte kan cungah tlun tikah hin zumtu cu lungrethei tuk i khuaruahhar vansang in um ding kan si lo i hi pin lei ah hin hi kan tonmi harnak nakin a lianngan deuhmi thluachuah nih kan hngah ko tiah tu in Bawipa chung tu ah fek tein um kha i zuam ding kan si ko. I cucaah biahalnak um ṭheo tawnmi cu can you know you are going to heaven? Vancung khua ah ka kal ko lai ti hi na hngal kho maw ti kha a si. Answer cu kuatkhatnak Johan a ngan 5:13 kha a si. I Pathian Fapa kha a zummi paohpaoh cu zungzal nunnak an nei a ti. Johan 3:16 ah kan hmuh rihmi cu Pathian nih Fapa ngaihchun kha a pek i amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an nei lai. Zeicahtiah cun Pathian nih a Fapa cu vawlei cungah hin vawlei vawlei biaceih tu si awkah a run thlah ṭung lo, vawlei khamhtu si awkah pei a run thlah cu. Hi khamhtu ah Bawipa nih a thlahmi Khrih a zummi paohpaoh cu zungzal nunnak kan nei. Lunghrin awk pakhat hmanh a um lo. A zum bantuk te i ruah sual tu kha tu chu ni sai lo a kan cawnpiak bantuk cun ṭihnung taktak mi si. Jesuh a run thlah i a zummi paoh van an kai lai ti hngalh ve kha khuachia zumhnak tiah Baibal nih a timi kha a si. A tak in a zumtu kan si khawh nakhnga tu hi thla i campiak u si law kanmah zong nih thla cam u sih. Titus 3, 4, 5 kan hmuhmi cu sihmanhsehlaw kan khamhtu Pathian dawtnak le zaangfahnak cu vawlei cungah a hung langh tikah thil ṭha kan tuahmi ruangah si hin loin amah nih a kan zaangfah ca lawnglawng ah kannih cu a kan khamh ee a ti. Cu a kan khamhnak cu hrinṭhannak ti thawng le Thiang Thlarau nih mi tharter khawhnak a ngeihmi ṭhawnnak thawngin a si. Bawipa nih a kan dawt caan kannih hi a kan khamhmi te khi kan si ko. Cucaah cun u le nau hna, hi vawlei kan nunnak thlam hi kan pum hi ṭheh a si te lai. Korin kuat hnih dal nga cang khat, kannih kan umnak thlam vawlei cung kan pum hi ṭheh. cheh a si tikah vancung ah khin kan umnak ding caah Pathian nih inn a kan pek lai ti kha kan hngalh. Cu inn cu amah Pathian nih a sakmi inn zungzal hmun dingmi inn cu a si a ti. Hihi Christmas thawngṭha nih hin vawleicung ah sualnak le chuahpimi fahnak vialte hi Christmas thawngṭha nih hin unau hna tei. Cu thawngṭha cu kan nunnak hin zeitik dah a taksi kan ti si ahcun vawlei khamh ding ah a thlahmi Khrih kan zumh tikah khin aa thawk. Isaiah 26 hleikua zongah kan hmuhmi cu kan mi hna a thimmi kha an nung ṭhan lai. An pum kha a nung ṭhan lai. An thlan in an thlan i a itmi vialte kha an i hlau lai i lunglawm in hla an sa lai. Dapti nih vawlei cu hrinter ṭhan bantukin a thi ciami cu Bawipa nih a nunter ṭhan hna lai a ti. Hebru 11 16 zongah a kan cawnpiakmi cu annih nih an ngeihmi ram cu ram ṭha deuh vancung ram tu kha a si. Pathian nih an caah khua pakhat a timhpiak hna i cucaah annih nih Pathian cu kan Pathian tiin an kawh tikah Pathian cu a ning a sak lo a ti. U le nau hna vawlei ah hin cun kan sual tuk ruangah hin u le nau hmanh kan van sual deuh si ahcun ka u ka nau ti awk ah hin kan ning a zak pah tawn hi. Khrihfabu hmanh ah hin kan van sual deuh a si si ahcun kan member ti hna hi kan ningzak dengmang ti khin kan um tawn i vawlei ah hin zahpi awk tlak sualnak a ngeimi lawngte kan si ko nain Khrih thawngin Khrih kan cohlan tikah cun Pa Pathian nih a kan sakpiakmi inn ah khin Pathian nih kan kan Pathian ka Pathian tiah kan va ti tik khin Bawipa khi a ning a zak lo i aa lawm ko. Cucaah cun u le nau hna tuzaan ah Christmas kan donghnak ah thar in tharchuah ka duhmi cu Bawipa nih an dawt hi sualnak nih harnak an pek tuk hi hi sualnak hi vawlei cung na um chung vialte cu sualnak consequence nih an tin peng lai hi. Sihmanhsehlaw Bawipa nih nunnak duhdim ngei seh ti a kan duh an duh. Cu nunnak duhdim cu zeidah si? Sualnak consequence, sualnak nih a cu tei yauh mu, sualnak theipar fahnak kan in cuahmah lio ah hin sualnak teitu Khrih thawngin kan i ruahchanmi zungzal nunnak ruangah hi sualnak vialte ruangah Khrih kha a mawhchiatmi si loin hi sualnak teitu Khrih ka nei tiah vawlei ah lawmh nun kan nei i hnangam nun kan ngeih i Bawipa a kan dawtu Pa Pathian tu kan fuh i cuticun Khrih kan cohlan i vanfa kan citizen hi van a si kha kan hngalh i vawlei hen lunglawm tein khua kan sak dingmi kha Christmas thawngṭha a si. U le nau hna, tuchun hi nangmah caah khamh ni a si. Khamhnak na co rih lo si ahcun tuchun hi Khrih co ni a si bantukin khamhnak a co cangmi hna zong thlarau lei a kan ṭhen lo tikah vawlei nih a kan tei tuk tawnmi vialte chungin hin teitu kan si khawh nak hnga ding caah nihin hi thazaang lak ni a si. Cacun u le nau hna, Jesuh Khrih hi Pathian nih kanmah khamh awkah a kan thlahpiak mi a si. Jesuh Khrih nih hin kha sualnak nih a chuahpimi theipar vialte a kan teipiak i hi Jesuh Khrih nih hin zungzal nunnak lam kha hlei a kan donhpiak i duhdim nun a kan pek. Cucaah cun hi Khrih hi lawm zungzal sulaw Khrih chung tu ah hin hnangamnak hi kan co nakhnga thlacam zungzal ko hna usih ti kha sau nawn tein sawm kan duh hna. Bawipa nih a ṭha bik in thlua kan chuahpiak ko seh.